Биһиги бу Майа сэлиэнньэтин Сэбиэскэй уулусса үһүс нүөмэрдээх дьиэтин олохтоохторо Старостина Альфия Харисовна бу дьиэҕэ хаамай уһуннук олорбут олохтоох буолар үлэ медицина ветерана уонна мин Уваровская Марфа Николаевна эмиэ бу дьиэҕэ үйэ чиэппэрэ олорбут олохтоох буолабын. Бу дьиэби 78 сыллахха кэлбиппит. Үс оҕолоох этибит. Оҕолорбут бары улаатан үөрэхтэнэн, сиэннэнэн, мана бу диэбитигэр үс сиэн төрөөбүтэ. Уже билигин бары улахаттар. Соседтарбыттан кытта наһаа үчүгэйдик олорбуппут. Кэпсэтэн, иҥнээн, волейболлаан, мясо конторатыгар үҥкүүлүү сылдьан, үчүгэй баайдык времябытын атаарар этибит. Оҕолор да бэйэлэрэ кытта наһаа үчүгэйдик оонньоон иҥнэн улааппыттара. Итиннэ эбэн этэр буоллаха, бу биһи дьиэбит 1974 сыллаахха тутуллубут дьиэ. Онтон мин 1999 сыллаахха манна көһөн кэлбитим. Үйэҥ чиэппэрэ олордубут, оҕолорум бары манна улааттылар, үөрэхтэнэн, үлэлэнэн туспа ыал буолан сиэннэр кэлэ тураллар, сиэннэр баалларына. Бу урукку ыаллар бэйэ-бэйэбитин кытта наһаа өйөнсөбүт, бэйэ-бэйэбитигэр сылдьыһабыт, билин даҕаны хаарбах дьиэ программаҕа киирсэн саҥа дьиэҕэ көһөөрү сылдьарбытыттан бары сүргэбит көтөҕүллэн сылдьабыт. Уонна бары билигин бу хомунуу, бэлэмнэнии процеһыгар сылдьабыт. Уоннаттан бары тутуспутунан көһөн тиийэн эмиэ инник иллээхтик-эйэлээхтик олоруохпут. Саҥа дьиэҕэ саҥа олох саҕаланнын диэн.